Sunday limene likubwerali. Taonerani video yonse mumve kuti kodi Michael akapezeka kapena sakapezeka. Koma ngati wafika wayankhula mwakuti chani zokuza UTM. Tipemphere. Atate wambi wathu Yesu Kristu, tikuyamikani kukuthokozani chifukwa cha nthawi yabwino imene Mulungu mwayilolanso kuti tikhoza kupezekanso moyo wanu. Kristu Yesu sicholanda kuti Yehova tili nawo moyo wotere, koma kuti Yehova mwazivomereza izi kuti zikachitike kwa ife. Mulungu muyenera ulemu, muyeneranso matamando. Tithokozaso Yehova chifukwa cha mtsogoleri wathu wokondedwa Dr. Michael kuti Yehova masiku aja munamsogoza kupita kuja ulendo mpaka wafikiranso kubwereranso kuno kumusi. Ambuye tikuyamika tikuthokoza chifukwa mwamusamala kuseko kufikira Yehova wabweranso Yehova inde kumusi kwawo. Chifukwa chache mukagule ife tikachepe. Ndipo tikususa na Yehova ndi opposition ina iliyonse imene Yehova ikhoza kumusungulira pakati pawo pa moyo wawo ndi banja lawo. Mulungu Ambuye Yehova musilemekeze nokha pakuti munalankhula kulibe chida chosulidwira iyeyo chikhoza kupindula. Ambuye Yehova tamandikani, lemekezekani. Mu dzina la Mbuye wathu Yesu Kristu tipemphera komanso kuyamika. Amen.
ulemu wanu Vice President a dziko lino la Malawi komanso amene muli mtsogoleri wa chipani chonunkhira cha UTM. Ulemu wanu akuluakulu onse a NEC muli pano, ma district governors, anthu ogwira ntchito zaboma. Bwana anthu awa mutanyamuka ulendo umene mapita kwa Azerbaijan munanena kuti ndifuna ndichokeka chetechete sindifuna anthu ku airport. Koma pobwera apa zativuta kwambiri fo anthu awa nanena ulendo uno sizitheka ndi zimene zikuchitika ku Malawi kuno zoyankhula ati mipongwerungwe osadziwika timene ena akupanga. Ifeyo ngati mamembers a chipani cha UTM sitilola kuti bwana aja tisakalandire tipita konko. Pachifukwa chimenecho ine ndakuyimbirani foni kufotokozerani bwana akono tili mavuto ambiri anthu afuna akakuchinga amene ku airport. Chifukwa cha mtima wanu wabwino munavomera kuti anthu awa abwere. Pachifukwa chimenecho nditusuzikomo kwambiri bwana. Chifukwa uno sisonkhano wa chipani pano tili pano pamalo aboma sitiyankhula zambiri tiyankhula timatikoze nsonkhano ndi pamene anthu akadziwe kuti kuja kwaipa kuja kwaterera. Vuto limene tili nalo kwambiri anthu timayiwala kumene tikuchokera ndi kumene tikupita chifukwa chokonda ndalama ndi dyera. Pachifukwa chimenecho ife zimenezo sitilola. Ndi mawu amene wa bwana fa inu ndamene Mulungu wapatsa moni anthu awa inenso ndipezo yankhula zambiri ndikudzutseni kuti mupereke moni kwa anthu awa mwafotokozere mwatengera chani kwa Azerbaijan koma mwayendaso bwanji chifukwa tangokuonani kumatulukira ndi mphamvu koma afotokozere nokha bwana zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri choyamba ndilandire akuluakulu onse aboma amene muli pano komanso akuluakulu onse a chipani cha UTM amene muli pano, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Mmene akalakwira a master of ceremonies sitipanga maslogan a chipani chifukwa tili pamalo aboma sisonkhano wa chipani. Koma choyamba tikuthokozeni nonse aliyense payekha chifukwa chobwera kudzandilandira.
mmene timalankhulira nthawi zonse kuna kuti aliyense wa inu ali apa angaoneke ngati membala wa chipani cha UTM, ena kumati delegate, ena kumati votes. Ine ndimati inuyo si voti kapena si delegate, inuyo ndi munthu amene aliyense wa inu kuti tikusatireni kupita ku nyumba kwanu tikapeza kuti inu ndi mayi wana. Tikusatireni ku nyumba kwanu tikapeza kuti inuyo ndi mkazi wa munthu. Azibambo ali apa tikapeza kuti mayi akwawo ali bwino koko, ana ali bwino koko. Ndi nthawi zambiri tikamaonana kuti mamembala achipani ndimanena kuti tiyeni tizopa Mulungu. Anthuwa ali ngati ife, ali mabanja, ali ndi abale, ndiye kuwapasa ulemu wofunikira zimakhala bwino. Kona tikukuthokozani aliyense payekha kuti Mulungu akudaliseni pobwera ziro kwambiri. Ndiyambe ndikupasani ripoti la mmene tayendera. Ndithokoze a president pondikhulupirira kuti tipite ku Azerbaijan. Kumeneko tinapita ndi ntchito, tinakakumana ndi anthu osiyanasiyana ndi mabungwe osiyanasiyana, sikuti tikawaombere m'manja kuti atilonjeza, koma kuti akatipase. Chifukwa ndikale timakhala kupita kunja kutilonjeza, kuombera m'manja kubwerako zi, kupita kuombera m'manja kubwerako zi. Ndiye ulendo omwe ndimawuza kuti sitinabwere kuno kuzaombera m'manja zolonjeza, koma tifuna mutiuze kuti mutipasa chani. Ndiyeno ndilokondwa kuna kuti pakali pano kwasala anzathu ena nyanya kubwera Sunday, koma nditamaliza ntchito zanga ndanyamuka kumabwera. Anzathu kumeneko akupitiriza kukumana ndi mabungwe ndi anthu osiyanasiyana. Mwachisanzo koma Scotland blayetera kuti liyesesa kulithandize asikana ndi ophunzira ena kuti ambe kugwiritsa ntchito makompyuta akadali ang'ono. Komanso atipasa ena Green Climate Fund atipasa ndalama zokwana $33 million zoti zigwiritse ntchito zachipatala. Ndiye masiku akubwera matikala pansi tiuze mtundu wa Malawi kuti tinapita kuja ndalama zimene tapeza ndi izi, otipasa ndi awa. Komanso simwano kukuwuzani kuti tinakuwuzani kuti watipasa sanatipase anatinamiza. Chifukwa ena mangolankhula zongonama, ndiye kuti tinapitira kulankhula ndi anthu tidziwe kuti akatipasa ndi ndani. Ndiyeno Amalawi adziwa amva phindu limene ndakalipeza ukuku. Ndiye kuti ndamva kuti pali zambiri zokambidwa za ndale, ndafuna kuti ndilankhule pang'ono. Chifukwa tikukhala m'dziko mmene muli zokamba zonama zosiyanasiyana. Ndiyeno ngati osaziyankhapo zimakhala ngati kuti zimene zikukambidwazo ndizoona. Nkhani zake ndi izi, ndipo zimene ndalankhule mutakuda kulikonse mukafufuze ngati ndikunena zoona. Number 1, ndinayambira kalekale pamene zinaziwika kuti kufuna kukhale convention, kuwauza anthu kuti convention ikafuna kuchitika malamulo ache timayenda chonchi. Tikulankhula izi chifukwa pali ena kunena kuti akuneneranji lero kuti malamulo akuswedwa. Nthawi yonseyi anali kuti ndimalankhula mkati momwemo, cholinga changa sinali kuti ndapatse manyazi. Pali zina umalankhulira mkati, chifukwa choti sindimalankhula kunja ena kutenga advantage of going around yasamatuza akutuza nthawi ya lero. Ndinayambira kale kuwauza mukukanya malamulo, achilima alipo samapanga zimenezi, koma nkhani yoti muyidziwe nayi kuti mumvesese aliyense apita kulimba amvese. UTM ili ngati national team inapangidwa ndi anthu ochokera ku DPP amene Bwana Chilima anachoka nawo otchedwa Chilima Movement. Kunalinso mbali ina
amene anachoka ndi ine otchedwa Odiasachi alibe mulandu. Zipani ziwiri zimenezi kapena kuti mabungu awiri amenewa anaphatikizana, komanso anandiuza bwanawo kumuna kuti paliso mzathu Mkambala ali ndi kachipani kake nayenso akubwera. Athandize namenewo kutakwatenda apite achipatala akathandize, atengeni achipatala akathandize uko, atengeni achipatala akathandize mbali ina uko. Pita nawo ndi uku kuchipatala akathandize tinawo uku. Ndiye itafika nthawi yoti Achilima asankhe running mate. Aliyense amaganiza kuti akasankhidwe ndi iye. Ine maganizo anga chifukwa ndimachoka Andipa sinali mwandale, ndimaganiza kuti Achilima timazimana kale, timamvana, timafunsa mafunso, nakuti andisankha ine ndikhale mlangizi wawo. Koma chinachitika nachi pamene amandisankha bwana Dr. South Chilima kuti running mate wawo, ndina adabwa chifukwa sindimaganizira, sindimalota, sinapemphe, koma mudziwe izi kuti atangondisankha mavuto anga ndi abale anga anamaiti nthawi yomweyo. Amene amanditeteza nthawi zonse anali Achilima. Wina munthu wabwino ndingamutchule pano amene anayesesa kundithandiza kuti anthuwa asandipweteke anali Honorable Noel Masangi. Honorable Noel Masangi ngati tingasempane pakali pano kuti dziko limatero, koma mbuyo monsemu akhala munthu wonditeteza. Amati Achilima kunditeteza Odiasachi ali mulandu komanso vice president. Mukusiya amene machoka nawo ku DPP Achilima movement. Ndiye Achilima anali nakuti chimene ndasankhira ndikuchidziwa ndiye. Ndiye pamene Achilima anatisiya, anzathu anachokera ku DPP Achilima movement aja ngono yayamba ndiyo kawo ngono yayamba kuyuswa UTM kuyiwazipita kuyuchani. Ine sindimalankhula ndimakhala phe, sindimayankha ndimangokhala phe. Now leroli akutika kuti tifuna convention imeneyi kumalose kukaja malamulo konse nkhani yake tu yayikumusina iya ithaleni maikosi. Nkhani yayikulu tithaleni maikosi. Ndifuna kuti lero
anayamba kulemba akuti sinu ya UTM mwamuvekedwa zovalazo yatukuna chonde musayankhe ndizopanda ntchito, musayankhe ndizopanda ntchito. Mwachisanzo kukanya malamulo kumodzi oti mumvesese akamapita madelegates imagwizana madelegates ndi awa komanso ngati mukusintha malamulo pamakhala ndondomeko yake zonsezo palibe ndi chimodzi chomwe chimene asatira. Ineyo ndawauza kuti sindipitako kumenekoko ndiye iwo akuti sabera akuti akuopa kuti akauza ine mayo akuti ndikuopa kuti ndikauza sokono ndikuopa kuti ndikauza sokono ngati kuti sindipitako inu mukupitako osakondwa bwanji muzipanga zanu mungolimba nabe dini. Ine ndakuti sindipitako pitani koma pamene akupitako akuyang'ana pembali usi akupita usi masuwa sikono ine sindikumayankha chifukwa nakuti pa dziko lapansi ndaphunzira kuti osamalankhula mng'ano kwa munthu mzako suziwa uzamfuna liti, suziwa uzamfuna liti. Chimene akuchita tsopano alemba ntchito anthu kuti azitutukwana pa social media, ena ali mdziko muno, ena ali mdziko lakunja, koma nkhani zisakuzimvesesa kuti zikuchita nganji angotukwana. Wina wandilembera ku inbox waoneka umemata kunovala suti wooneka bwino koma zimene walemba zotukwana. Ili nakumbira chisoni kuti ambuye pakukumukirani uyuyu chifukwa sakuziwa. Anthu ambiri amene akutukwana takanjeneka pamuno amene akutukwanawo ndikumene zambiri asakudziwawo ndikukula ndimauzidwa ndipo ndinauzidwa ndipo munthu kukulira uli agalu wa mitundu itatu. Agalu nani? Agalu wa mitundu itatu. Pali galu loyamba amati akaona wakuba ali pafupi amakuwa hu wamona wakuba iyeyo akugwisa ntchito nzeru zake waona kuti chichoyipa ichi amakuwa hu munthu ilinso mmadziwa kuti akukuwayi galuyi waona chani kodi waona chinthu. Yaba ni galu wachiwiri amakabla aluseni huko amba nzake akukua na Yesu amakabla kuni mfuso kuti huku wawe wabajani afukuza kuti anzanga wakukua. Sobano galu wapsha kwa mbili amene ndikuwafanizira ndi awawa amangolemba zinthu pa social media usaziwa kanthu. Ndi galu wachitatu. Galu wachitatu amakhala kusidya amangomva kuti kusidyako ambakukuwa nkhani yosaiziwa nyumba kukuidwa kosanaonepo amangolukira nkhani ndi akati akuya amakuwa mokomesera munamva magalu meneja okuwa mokomesera saziwa kuti kodi chikukuidwa tulijani angomba nje mwina wache sali kuno kali dziko lakuti angotitukwana akuti yeye woyipa kuti kuma ine unandionapo hayi nacheza nawe hayi ndiye ine sindimayankha ndimakukumbukira ndili mwana kuti ndiyati wadi ndiyamenewo ndiye inu musamayankha kukaisa nthawi amangokuwa kuphwanya malamulo ndi chinthu choopsa. Kuphwanya malamulo amaphwanya malamulo ife kuti anazolowera mukakamulimitiko
kuyambira verse 1 kufika 4. Aroni anali wansembe, anali ana cha awiri, Nadabu ndi Abihu. So bambo wawo amaocha nsembe, amapiga nsembe na itawi, anaba kuzolowera nsembe ija. Koma moto wochera nsembe umachokera kuti kumwamba, ndiye anyamata awiri Maria kwendera kasi babawa amapanga nsembe eti maona nawo fakatenga zawo kutenga moto ndungani kodi kuyasa moto onyekesa nsembe umachokera kwa Mulungu chilungamo. Koma iwo anatenga moto wawo, kuona m'Baibulo muli mawu ndi moto wa chilendo. Mulungu anasisa moto woopsa kumwamba ndi kuwawotcha iwo. Moto wa chilendo ndikuwuzani kuti chipani chimene anasiya chilima si ichi mwalo wa moto wa chilendo. Mwalo wa moto wa chilendo kuzolowera, akuzolowera. Ndiponso ndifuna lero muthandiso kudabwa kuna kuti zingatheke anyamata atatu akufuna sikana limodzi. Ngumayenera limodzi masikana anyamata atatu akufuna sikana kuti akupatire anyamata atatu ndikupatengana ase tiye tikafusire wosewo afuna nyamoni mmazoli kena kache akabisa nkhani sisikana nayo. Ndiye muda wa kutoseaja akuti akufuna akalima president koma kapita kusonkhano wose amapita limodzi, kupita kusonkhano wose limodzi. Ndi nonse mufuna president mukupikisana ndiye mukupita kusonkhano umodzi. Iyayi su president woiya akulimbana ndi Michael Usi. Ndiye ine ndikuna kuti musalimbane nane, mulimbane ndi chikumbumtima chimene chikupweteka ndi mukulafusa malamulo. Chikumbumtima chimene chikupweteka, chikumbumtima ndi chimene chikupweteka inuyo phe amati pandale palibe kudererana, pandale palibe kudererana, pandale palibe kudererana. Mukumva kodi? Palibe pandale mkani kodi? Nangami ine nalikunja nangubwera zoti mukhalako ababa amaziwa pozungulira mutu ambekere awawa sia UTM. Nenapoti pakali panopa ndamangika kwa ndabala suti ya bomba. Sikoti sinabale suti tukupanga zenizeni za chipani ndimene ndiza wankuli azaziwe kuna kuto apapa ya baba. Kosa yanga zikuti kusaya iya inuso musa yake akatupana musa yake ndamba kuti zulo akambala malakula zambiri ausi wakopa inesinga yake ndine paka mu vice president kuti ziyakana nawo aziona ngati ndimwada asafuna kena kache kuboma mota apena andifuse ine aziopa kuti tinamuyamba kuna kuti ndilibe nawo ndikufukwa ndikupira ntchito ya bomba azandifuna koma chota kutupana kupanga zawo sindifuna kuwabwezera to angambe kuopa kubwera avulale pomwe chithandizocho chilipo ndi abale yanga. Koma zimene akuchita ndizolakwika, zimene akuchitazo ndizolakwika. Malamulo ni malamulo. Inuyo mzanu mkazi kuti kumona kuyo ndi mayi mazimu zake akupika nsima akuti koma moto palibepo ni nsima ndiye akuza ngiranitiye mukadya ni masanje ndiye akutiyitana akuti ndipite ndikasekuliye msonkhano wawo nini kuti abale inu munthu sang'anowa mungamuyitetemera kupempherere muwachizima ine muwasitima ndiye mungandiyitane kuti kwera mundipempherere ndifuna chizima muwa palizero kumene kusindipitako zimene afuna kupangazo apange, zimene afuna kupanga apange. Koma chimene sindilola kuti apitirize kupanga nachi choma opyeza azimayi akafuna kubwera kwa ine zimene zozo aleke, zimene
zimenezozo aleke, zimenezozo aleke. Dziko lino ndi dziko limodzi. Akasankha ndani chimene chikubwera chachiwiri ndikuchidziwa kale. Sona kuside chipangana ikanji mpangana ikanji pite ndi mwananu ndikuti chipani cha UTM Achilima anabwera ndi Chilima movement. Ine ndinabwera ndi odia zake alibe mulandu. Kuyambira kusanja kukafika kukaronga Achilima ndimalembekeza ndinauza odia zache saluzo sungani tikhale ndi Achilima, Chilima munthu wa nzeru, Chilima munthu wa chikondi, tinapita kumayenda nawo. Koma lero nyamukani yakuchitikayi ndino azikenda kuthe azimene msabere saluzo akula ndiwo, saluzo akula ndiwo. Ni salu yamuye za ngogorezo musamaimbe azaona kaenda kutuma ndiile kwagena liliko ngore yawo ya chifanu convention imene ikangota ulizintu ngamulibe ulibe osomapita kupakateka akatafina achachani omesi iya yeza ngogorezo chonde please musamanene kati kazingira kompana amaindi ababo dziko ili ndi lathu tipange zoti dziko lathu likwere. Inuyo pakati pano monga chipani ndinafunsa ineyo nakuti ku area ku constituency ku district ku region kuli matreasure amene ko amasunga ndalama sakasunge ko ndalama ndiye kumona kuti ayi matreasure mosemo muzikhala ndalama tikati mphamvu kwa wanthu tifuna UTM ikhale mphamvu kuchokera ku area constituency district area ku region konse kukhale kolimba osati munthu bwera timuzafine zuwa ili popita 2000 kani imeneyo atakana nyamata kani imeneyo ye kani yovuta kwambiri chifukwa chonena kuti ndikamata kuti moyo wa munthu masamala nawo nkani inayosala malamulo kodi anthu akupita ku convention munzuzu ma delegates apitaliti akabula ganji malawa saganji waganji zonsezo tisakulane ya inu mukabona babuno magari mutwanzana kukwera mabasi akwera machani akadi achani zonsezo zikhale very clear. Ine ndifuna ndikuuza ndikunena kuti the life that I led when I was working in ADRA ndiyogwira ntchito ndi anthu monga mulili inuyo nanunso ndikofunika kuti muziona kuti dziko lindilani somati moto uwu pansalu iya osati mukabwera kunoko basi mwapita mukapita moto uwu wafaa kujambula ayi
moto uzikhala nyumba mwanumo. Ndimalankhula kaina yake tuna kuti azimayi bambo muli nawo nyumba kuona kuti zikuyenda bwino mziko zikuyenda bwino nyumba umakotola munako data le moto huu zimene kufunika ulemu. Kodi mukuziwa kuti ulemu unofunika malayi mnomo chingakhale munthu angakunyaseni koma lemekezani akulu. Mwano umene uli malayi muno zili ngati tikukusa ana kuchita zolakwika sitikupereka ulemu kwa akulu. Chilichonse chimene ndikachita ineyo amtuma malayi Congress party nkhani yache siyina napanga filimu yakamuzu nalako napanga filimu yakamuzu ndalama zachezo zanga sinatengeso iwowo siona iwowo ngati makweteka osapanga yawo bwanji. Napanga filimu yakamuzu president woyamba wa dziko lino ching'onong'ono amtuma Congress ching'onong'ono amtuma Congress. Kodi inu kubwera panopo mwakwera pakemo na Congress cholinga chake sichinali akuti neziyankha antuma sa Congress iyayi antuma sa Congress zikakandi wachita mwano iwowo akunanga ndine mwana mangwayanga. Koma chaka chino ndikukuuzani pano chaka chino kampeni imene ataione sanaiwonepo. Kampeni imene ataione sanaiwonepo. Achilima samafuna za Chibwana achilima samafuna za Chibwana ndimoti muzingomvesera kumzuzuko zingatha zimene zokuti zithaganji muzingomvesera koma musalimbane nawo imatina kutemya abale anu mwaona ena aziwera pepani nalakwa alandireni mwalandire pakali pano onse aja ambiri ayiwo chimene akulimbana nacho tithaneni mayi wausi nkhani siyina anatisaka kula vice president sinapemphe nkhani ya njiru tichose nkhani ya njiru akulonga malamulo chifukwa chotina kuti akudana ndi munthu sizitithandiza zimene zozo. Ine ndiyafunika mafuno abwino athanzi abwino kuti mulungu athandize za jerasizo zichokepo ngati kuti kupanga apange zawo asalimbane ndi inenso ndipange zanga ndine wa UTM iwonso ndi wa UTM yawoyo azifunsa nachokera kuti ine UTM ya ine nachokera kwa bodi ya zanje anthu mulanga. Komanso china chimene ndimanda kuti anthu athu anene akumaganiza anene akumazifunsa kale kuti iye anabwera ndi anthu angati azizifunsa zimene zozo anabwera ndi anthu angati kuchokera ku bodi ya zanje anthu mulanga. Odianza chemulandu ane mulandu nanga kuipika kwa zaka ndipo ili midzi pina pali ponse ndi philosophy no philosophy isote political party ine ndikuti tikhalire limodzi zomalangulana za mwano chani zimene zozoere sindikuzifuna ine ya usamayi ndiwana nyimbo yopya imene yokachi amai awalimayi nazitwere ndi aku central committee kaimani awawaso ndi aku central committee koma mmene akwadera akuti iwo wadi antchiko pali chipani cha ntchiko palibe chipani cha ntchiko UTM ndi UTM. China chomalizira kusonyeza kuti sakudziwa malamulo wina nkumanandika wina ineyo ndiye madamu akafuna kuti akhale president inetenga president wanga ndi apasa malamulo samalolatu. Malamulo amati iweyo kakuchokapo ndiye okusatirayo alowepo. Sono zoopsa ndizimene zoti muvasi ine wina akafuna ndi mpasa
azakusambuyaje kwa president azakwate ngambuyaje ndikwaposa president malamulo salola. Ine ndikufunira mafuno abwino Mulungu akhale nanu. Simundimva kuti tikulimbana nawo koma nguna yonje asandiyambe pamene ponde ndibwereza musandiyambe akandiyamba nzayimbira nyimbo kuti mwatondiputa maine simugona mugomera dingirani ndikuphunzitseni timati mwatondiputa maine simugona muchezera mwatondiputa maine simugona maine imaenga ni manja tieni mwatondiputa maine mwatondiputa maine simugona muchezera akangondiputa sazagona. Ine zote andipute sindikufuna chifukwa nkhani yake basi no andipute abali anga nonse amene muli kuno tiyeni tiope Mulungu tikondane wina ndi nzake tilemekezane akanya malamulo tiona kuti zitha bwanji. Umonso ndi mmene Vice President wa dziko lino la Malawi anayankhulira atangofika ku airport kuchokera kunja kumene amakagwira ntchito za boma, ndipo iye kunenesa kuti sapita nawo ku convention imene ikuchitika ku Zuzu ya chipani chawo cha UTM. Oh, yeah.